Hola amiguitos, soy Tino y hoy vamos a visitar una granja maravillosa. Vamos a conocer a muchos animales y escuchar sus sonidos. ¡Vamos! Miren, aquí están las vacas. Las vacas nos dan leche. ¿Saben qué sonido hacen las vacas? Muy bien, las vacas dicen ¡mu! Aquí están las ovejas. Las ovejas nos dan lana para hacer ropa. ¿Saben qué sonido hacen las ovejas? Muy bien, las ovejas dicen ¡be, be! Ahora estamos con los caballos. Los caballos son muy fuertes y nos ayudan a trabajar en la granja. ¿Qué sonido hacen los caballos? Exacto, los caballos dicen ¡hi! Miren, aquí están las gallinas. Las gallinas ponen huevos. ¿Saben qué sonido hacen las gallinas? Muy bien, las gallinas dicen clo, clo. Ahora estamos con los cerdos. Los cerdos son muy inteligentes y les encanta jugar en el barro. ¿Qué sonido hacen los cerdos? Exacto, los cerdos dicen oink, oink. Y aquí están los patos. A los patos les encanta nadar en el agua. ¿Qué sonido hacen los patos? Exacto, los patos dicen cuac, cuac. Miren quién está aquí, es el gallo. El gallo despierta a todos en la granja. ¿Qué sonido hace el gallo? Muy bien, los gallos dicen kikiriki. Hoy hemos conocido a muchos animales de la granja y escuchado sus sonidos. ¿Cuál fue su favorito? Recuerden, cada animal tiene su propio sonido especial. Hasta la próxima, amigos. Conozcamos la granja, donde todo es genial. La vaca hace mu y el pato hace cuac, cuac. La gallina cocoroco, el gallo con su kikiriki. El caballo corre y brinca, y se escucha ahí. Animales en la granja, cantando sin parar. El cerdo se está bañando, en el lodo quiere estar. Perros corren tras los gatos, el granero es el lugar donde todos se divierten, riendo hasta cansar. Mira, mira, qué alegría, tantos sonidos sin parar. La granja siempre activa, cantemos todos ya. Animales en la granja, cantando sin parar. El cerdo se está bañando, en el lodo